sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intaikan biyagita, ket impatulod ti pagayam, akayat na ti agpailinga di tinagan a Cheryl, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F. Umuna ti amin kayat kumanpay nga idanon tinabara apan ang kablaaw ko, kada kayo amin, amang bukbukal iti drama dito'y a programa. Kastameten kadag iti padak anaayat adumdumngeg. Iti edad ko a 40 ket single akpay laeng. Noan niya ti makagapo ket iso ti innak isalaysay iti daytoy a pakasaritaak. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Payakas ta ti lagam ka anakan. Nakadkadlaw nga daparikot maw. Hindi pa ngamin na panalawa sa nadlaw ko dayta. Uncle. Ibagam noan niya dayta. Tapno matulungan da ka. Ay, pampanunutak ngamin ni Dino, Uncle. Kayat na ngaminan ti makiwin naswas kanya. Anya? Awan mo ti parikot mi. Ngam kala at latan akayat nang agbreak kami. Mariribukan ako na, Uncle. Ay, amangan mo, tuwad na sa bali a babae, tibiyag na, iswakas ta. Dayta ti pagdandanaga kita, Uncle. Sapay lang kumata saan apod no ti atap ko. Apay an aramid mo kanyak ti kastoy dino. Isumit lagayam anaglaka para kan ka ti panangibagam nga gwin naswastan. Pakawanan na ko, ma. Mariribukan aklaeng. Iso na ibagak da jay. Agam sikat ayatek. Ikan na ko may ti maudi akong daway. Tapno ipakita ka ni pariknakan ka apag babawiyak ti naramid ko. Saan? Kasanon ti sikog ni Presi? Sana parikot da jay. Gapot ajag balin lang nga anak mi ti obligasyon ko. Sana karaman ni Presi. Sikat ayatek, Cheryl. Saan? Saan na pudno dayta? Gaputan na pudno ti panagayat mo. Saan mo kumamarami ti kastoy kanya? Ay, ayatan ka una, Dino. Amom dayta. Ngam nakasagana ak amang tad iti waya-waya para kada kayo kidepresi. Nangro na iti agbalinto nga anak yo. Saan kumamata kasta? Nagsakit a panunutan. Kan nagrigat nga klunan. Ngam amok amalpas tumat la daytoy. Aglinipat tandino. Daytoy yan ti maudi a panagsarita ta. Ay, una yan ti boyfriend mo, insan? Ay, wan nga rad insan. Kasjay ti lalaki asaan ang makontento iti kayan ayat na. Iso husto lang nagbreak kayo, insan. Husto ka, insan. Nagrigat nga aklonan. Ngam amok ang makamove on ak tumat lang. Ay, wala insan. Pagyaman ak unay. Gaputad da kayo akakasinsin ko amang liwliwakan niya. Awan anyaman na, insan. Awan sa baling agtitinulong, no saan ada tayo matlaang. Anya te ko nam ka anakan.
Nag-abroad ka? Wan ko maangkal. Ay, Nagsaritaan mi ngamin kiniin Santina. Nakuna na kanyak nga isukan no ti makaamu iti amin. Natalgad mati trabahom dito yung lugar tayo. Apay lang nga masapol nga gabrod ka, ha? Kayat ko ngamin ti makalipat, angkal. Barang iti kaadak ijay. Malipatak to ni Dino. Ha? Di kay madanagan, angkal. 2 taon laang. Kalpasan na. Saan akong nga agsublipay. Madakan ka day ta, kanakan. Nulaki di mo makabalam. Suportaran da ka. Kasla ka ano lang idadda ka iti Pilipinas ngagtrabaho. Ngam ita addakan dito'y Dubai, insan. Wan nga rod, insan. Manupay lang ang abulan ko dito eh. Ngam kailiw ko matanda, angkal. Kasama to ni insan Megan. Nang runay ti anak na. Ay na, talaga kasta insan. May ruwam kang tumatlaang. Sa bagay matkat di Ay, kayam. Kaslas, saan mo nga awagan ida? Manumaton nga aldaw ajak nakasarita ida. Iso nga awagak ida inton madamdama. Apag iso, day off ko ita. Ure agmalmalom kami nga agvid-video call. Ay, wala. Gundawaya mo, tikawan ti trabaho ta ida, insan. Hello, insan. Kumusta kayo? Ni Uncle Ngay, kumusta mo at? Ayos lang, insan. Sika, kumusta ka matan? Nasayat nga rod no kasta. Okay akla ang matinsan. Day off mi ita nga aldaw kin ni insan Tina. Iso anak kaawagakan ka. Kasta ka di. Ay, un gaya minsan. Adda ko maibagakkin ka. Anya day ta insan. Ibagam laang, di ka kadi agbabain. Ay, kwa, insan. Panagbabayad ngamin manan iti tuition fee dagiti ubing. Naira na ngamin nga awan kwartak ita. Amangan numabalinak nga pautangan. Kan may sa, naibus ngamin manan ti agas ni tatang. Kasta ka di insan. O sige, di kay madanagan. Inton bigat matlaang. Mangipaw itak iti pagtuition ni Carl. Kan paggatang nyo iti agas ni Uncle. Ay na, agyaman ak una, insan. Pakibagam kin ni Uncle. Di naliwayan ti uminom iti agas na, ha? Wan, insan. Ibagak day takin kwa na. Agan-anad ka kumakanayon ditawan. Bye! Sana dakas ti tumulong insan. Nang runa kat agkakabagyan tayo kat nga ruwad. Nga mangibati kamit iti para iti bagin. Ha? Uy, sana nalakat ti agtrabaho dito'y abroad. Iso panunutom ko mama ti bagin, insan. Maasyanak ngamin kadakwada, insan. Awan mo ti sabali at tumulong kadakwada. Nang ronakin ni Megan, gaputa single parent kat nga rod. Sakit awan pa'y suporta di ama ti anak na. Well, ngam di mo ko maitid amin. Saan mo nga obligasyon di anak ni Megan? Bayam nga agtrabaho da di akasinsinta. Ha? Ay naawan latam mo kung abayadan na utangin na kin ka. Sa bagay, adamat kit di kabailan ni Norman iti biyag. Anyat kayat mo asawan? At tikunag, ure awang kwartam, no ni Norman ti maasawan to, awan pagdanagam, gaputa baknang. Awan gayam, kumusta kayon? Inaklon mo? Saan pa'y insan? Nabiit pa'y matanagarong kanya. Amok pa'y ati husto aki na tao na. Agyaman ang unay ti panangaklon mo kanyak, Cheryl. Ay ayatan ka unay-unay. Kasta akmat Norman. Ay ayaten ka unay-unay. Sapay lang kumata saan tong agbaliw ti panagayat mo kanyak. Santo Apolos, napudno ti panagayat ko kan ka. Ikarik asaan to ang mapasamag na ita. Agyaman no kasta. Kinapudno na. Itapay lang nga data dito'y Dubai. Plan-plan mo ko ti panagkalay sa ta. Inton agawid ta iti Pilipinas. Ha? Kaya't kung agkalay sa ta, apama na makaawid ta.
Kaya't kung ipanagnagkan ka, tinapod no apanagayat ko. Nanay mbag, tasimang pet kayaon, balasang kaw. Barawk. Unang kal. Ayun dayam, iso ni Norman. Ayan ayat ko. Norman, iso ni uncle ko. Iso ti timakder nga amak. Manipod pimusay day di tatang ko. Naimbang nga orasyon, kal. Ay, kastamad kang kabarawk. Ay na, maragsakan ako unay para ka na kayo adwa. Agyaman kami unay, uncle. Ayun gayam, uncle. Ni Insan Megan ngay. Aping awan. Ay, napan di pagadalan. Napan na sinukon dyan, anak na. Intun madamdama, adaday jayain. Ay, sigurado ang maragsakan day jay ang makakita kada kayaw. Wen, uncle. Amok akailiw nak day jay. Ay na, jakla pagarupan ang nagtaergayam ni Norman iti personal insan. Ah? Sika talaga. Saan matunay, insan? Sakto lang ti kinataer na. Madimot ano di nataer unay. Ang mga nuagawan da pa'y kanya. Saan mo't insan? Madlaw kumot ngay ayatan na ka. Iso nga muk anapudnuken ka. Kinapudno na, panggap mi ti agkalay sa iti kabiitan a panawan. Ha? Kasta ka di? Wan, insan. Iso at talaga ti plano mi, idi adda kami pailaang ijay Dubai. Ay kat nasaya at ano kasta insan? Maragsakan ak unay iti dayta ngayon panamag mo. Ay na, friend! Nasaya at nagsabat tamat laang. Ha? Idi pa'y namin san alawas apat padaanan ka alumabas ijay balay mi. Ngam saan ka naranranaan. Apay, adda ka di iyawis mo kanya? Si kakit dimot. Anya nga ti iyawis kumatkin ka. Adala ibaga? Anya day ta, ibaga mo na. Di mo kunaan nga awan ti ammom iti agwarwaras adamag dito'y ayan tayo. Anya ka din day ta nga ibagbagam. Apay, saan mo ka di nga ammo? Nga adon ti nakakita kini Norman a boyfriend mo akadwana ni Megan akasinsin mo ijay ili. Anya? Idi na minsan nga aldaw, napalabas ni Lloyd ida ijay ili. Nagangkas da iti motor. Hapo, nagmayat mo't ti kapat ni Megan iti fiancé. Anya? Ay nasaan apod no day ta, friend? Jak lapat yan ang maaramid ni Norman kanyak day ta ngay bagbagam. Apay nga awan ni Norman iti abay ko. Sa dino tinapanan na. Rumarak man. Amangan no adaday Jerwar. Norman? Megan? Cheryl? Anya ti kayat asawan day to Mabit lang. Agpalawagak. Anyat ipalawag mo. Asaan nyo ngayong gagara? Kasta ka di? Si kamot a babae. Awan serbim akasinsin. Aray ko! Awanan ay di bain? Awanan bain ko nam kanyak? Pasensya ka ninsan. Ngam saanin asikat ay ayatan ni Norman. Nudikat siya. Anya? Agsao ka, Norman. Ibagam ti pudnukin ko na. Cheryl, pakawanan nak. Ngamsan kan nga ayatan. Napukawan ti panagayat ko kan ka. Manipod na kasiningad ko ni Megan. Anya? O anya, mamati kan? Awanan maaramidam, Cheryl. Siya kun tay ayatan na. Katap nga amom, 2 abulanan manipod inaklon ko ti panagayat na kanyak. Kat masikog akon, ni Norman ti ama. Apay anaaramid mo kanyak ti kastoy, Megan. Pasensya kan. Ngam, agayan ayat kamin ka ni Norman. Isa, saan asikat ikasar na, no dikat siya. Anya? Di mo man la pinanunot ni amin na sakripisyo kan ka anak mo. Ah, kasta. Isingir mo itan, dagiti intultulong mo kada kami. Wan, ibaga ka talaga ti kastoy. Gaputa kastamot ang tinaramid mo. Awan utang mo na imbaga na akam.
Ay na, ti kasayaatan nga aramidem. Aklunem latan asaan ada kayo kani Norman tinaikari ti tunggal maysa. Anya. Ken maysa, awan asiguro ti gasat mo ken ayat. Gaputa insukat nakaidi ni Dino. Sa ita, ni Norman met. Jak met pakabasulan no nagayat kanyak. Talagang awanan kay tibain. Aray ko! Ti kunangkit di. Sika tinagpakita iti motibo. Amok nga idi pay lang. Kat ang gusto ka kankwana. Iso nga inaramid mo ti amin. Tapno ang baligi ka. Anya kumaita. Ala, ipahapas mo ti pungtot mo kan guram kanyak. Ure aglin mi patan nga agkasinsin no dayta ti kayat mo. Anya? Jack, amaw no anya ti bagakan kaanakan. Awan ba sunyo angka? Jak lama aklon ang maaramid ti mismo akasinsin ko ti kastoy kanya. Unayan ti kastoy. Ngam di kay madanagan, angkal. Siyak laang inti umadayo. Agsubli ak ija abroad. Day talaang tamok awagas, tapno mailiw-liwag ko tirik na. Uray niya pa'y taramidan. Amo kasanan ang may subli ti sigod na panagayat ni Norman kanya. Kaanakan. Sapay lang ko matadumtang to ti gundaway ang maaklon ko ti amin na napasamak. Nagsakit ang panunutan. Ngam amok amalpas tumat lang dito eh. Sapay lang ko matagna na yun tinagsak iti panagdan na damegan kan Norman. Nagsakit unay para kanyak tinapasamak Miss F. Nang runa ket ti mismo pay akasinsin ko tinang dadael iti ayan ayat mi kani Norman. Awan nga rod na aramidak, iso nga inaklon ko laangan asaan nga iso ti lalaki a para kanyak. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti man nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Cheryl. Ken ka pagayam, Cheryl. Nasakit man, ngamnaskan nga aklunan tayo. Ngamin, at dadagiti tao winubanag adumtang itibiyag tayo asaan nga agtalinaad. No diket mangipaay adal nga iso timang patibker iti kinatao tayo. Patsyak ang makasarak kanto matlaang iti lalaki amang ipatagken ka iti napudno. Alakastan pagayam Cheryl, kat pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Donna, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.